Armur ma-aer lawr. Tsanr-anr laf jir-awq lawr, tsanr-anr laf jir-awq de lawr. Nuikhanr zaganq nga siq de. Saqlaq sar-or, nawr ganyir kuv-ir ghae-aq, ganyir kuv gar jav mae hae. Maqngeur nar nawr guiqlanq ma lawr, yawqghaq navluf saqsaq yawqzanq larkeuv-aq jeq mirnae nar garma yawshaq mirnae yawshaq mae laer siqnya ma, noeqshaq noeqshaq lar-euq jeq mae lawr. De, guiqlanq ma shaq khawf nawmaf nuima keuv nae larkeuv naeqlaf-euq. Heu nar, aqyawf-euq gar yawqyawq-anr nae lawr, aqyawf yawqyawq-anr nae laeqhmq taqnaeq-eu lafsawq pyeuflar de. Aqnymr aqgar guiqlanq Kalizaq armur-euq ประธาน ghaq lardov-awr nae Kalizaq-euq armur-euq dawqdar nae, saqlaq jir bar-ir ka nar lawr maqjir-a siq-awr, teu-aq yawqyawq-eu lafsawq nga. Nar yawmur-euq lafsawq par jav la. Heu nar ประธาน ghaq nae-euq Kalizaq armur nae laeqhmq taq-eu lafsawq lawr de. Saqlaq-anr bar bi bifnaeq kar-eu guiqlanq-eu ma saqlaq-anr. Lawr Miqyaer guiqlanq bif lor. Nar heu nar saqlaq ma nae laeqhmq le jer. Ngaq nae-awq maqngeur nga saqlaq ma nae lawr. Saqlaq ma nae-euq laeqhmq naeq-eu nga. Aqshoe aer dzeur-euq lof-aer, aqyawfnyaf jirzaq maqjawr lawnmr lawnmr nae povnaeq laf-eu khoer nae zeur nae jeqloq le lawr. Khoermirnae-euq iqnan keuvni-euq jeqloq le siq lawr de. Lawr khoermirnae aqyawf maeq gar maqdzaw ngaq laer aqyawfnyaf nae zanqnaeq laf-awr nae, zaqdzaw-euq mir-aer guiqlanq huiqma laer, maqmyaq-eu yawtsuiv khawf, mawr nae bif-eu lafsawq pyeuflar lawr de. Miqyaer guiqlanq bif lor saqlaq-anr guiqlanq. Uqma tiq yawshuif siq nga saqlaq-awr de, paerkhanq teukanr gharduq. Uqma tiq yawshuif siq nga. Nar saqlaq nga lawr saqlaq ma ghae lawr de. Nyiq ghaq maqlar-euq nar lawr nyiq ghaq lar nar arjav-awr. Jir mae laf jir-eu saqlaq le lawr de. Gar bif bif le-awq, nyiq hmq kawv sheuqdanq naeq ler-awq ler-awq ler-awq. Bif ler-awq bif ler-awq yawqghaq nav laer sheuqdanq naeq ler-awq. Laer le dav le dav sheuqdanq naeq ler-awq. Aer laftav paw paw tiq ghaq maqlar dav ngaq ma-ir. Aer lawr gar saqlaq saqlaq sheuqtsoeq jawr maqlaq. Haeq gar gar, ni-a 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 ni-a, ni aqbur ma ni, เดี๋ยวก่อนสิ อันนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน Ma saqlaq maqgeu dan maqmir aqkar lawr. Haeq gar gar saqlaq haeq gar duq lawr haeq aqsur arsiq haeq gar saqlaq gar gar saqlaq gar gar. Haeq gar duq jawr nga siq lawr, gar jawr geuf nga siq lawr, aqpaw lar lawr. Haeq gar jawr geuf nga siq lawr, aqpaw aqpaw. Nar saqlaq jawr le. Nar gar duq tiq ghaq lar dav siq, nar gar tiq ghaq lar dav siq. Haeq gar tiq ghaq lar dav siq. Haeq bawr haeq bawr haeq bawr. Ok, เดี๋ยวก่อน. Nar, paertanq sheuqdanq jir ma aqsur aqma yawqha nae zanqtaq-eu, yawqha yawqha zanq-eu lafsawq pyeuf nga. Aerkhawf nawqha-anr bae laftsaf-anr naeq deuq nar yawyawf nae laeqhmq-eu, yawyawf nae laeqhmq-eu lafsawq lawr. De tiq yawf daef lawr gar nae tsaf naeq tsaf naeq le-awq nar jawrpaw nawq-eu gar nga. Lafgawr tiqpov taev naeq shir mar-ir mae taer aqkaq Kalizaq deuq-anr lafnyir paw jawr deuq ghae taev nya mae de. Lafkhoer paw jawr deuq taef maqngeur lawr. Nar bif dzeur nar khoer lawr. Aer taq-ir kasiq taq-ir kasiq. Laer, heu nar ardov baq pyaq nae zanq-eu lafsawq nga de lawr. Lafkhoer paw nmr-aq armyavni anr-eu ngar jir maqsiq, ngar jir maqsiq nya aqyawf ha. Dov zanq naeq ma laer aer-eu mirnae lawr. De aer-awq lafsawq pyeuf nga lawr armyav baq de. Lafsawq nar lafsawq nga lawr. Yawkaq gar dae car naeq bur nawr. Nar heugar tu heudeuq jir-eu nar กำนันทวี aqlaeq jawr mae laq? กำนันทวี hawr-eu aryamq อยู่ไหน ผู้ช่วย aryamq กับ กำนันทวี ขอเชิญข้างหน้าหน่อยครับ มาร่วมงานคริสต์มาส แล้วก็ผู้ช่วยด้วยเนาะ ขอบคุณมาก Nar bae aryamq jirjir bifnaeq nae ardeuv-a nae dawqcawq bipuq ma lar. Aqjeq mirnae nar aqyawf maer sawv law nawr-euq กำนัน mirnae lawr. ทำไมไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งกินนะ เพราะอาหารยังไม่มา แล้วก็กำนันอโนเป็นคนหนึ่งนะครับที่สัจจะในส่วนนี้ เป็นคนผลักดันนะครับ ถึงแม้ท่านอยู่ที่แม่สลองใด ผมมาก็เห็นทุกครั้งท่านก็อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ไม่ว่าแม่สลองใน แม่สลอง